Тархын хоостыра хазна хырығларын хадарар служба 28 майда 1918 чылда тӧстелген. Че пограничниктернің кӱні пайрам чіли 1958 чылдаң на таныхтал сыххан. Андағ даа полза, пӱӱл хазна хырығларын хадарчатхан сиріглерге 99 чыл толча. Республиканың чаа комиссариады пу киректі санға алып, ӱлӱкӱн программазын ікі кӱнге алғыдыбысхан. Олох туста Ағбандағы пограничниктер салылған кибір хоостыра успас от алнында чыылызып, пайрамнығ митингтерін иртіргеннер. Хакасиядағы чааҷылар пірігізінің устағҷылары пістің амыр чуртазыбысты кӧп чыллар арачылаан чааҷыларға паза офицерлерге алғыстастығ пічіктер читіргеннер. Халғанҷы чылларда пу аарластығ служба ирткеннерге ФСБ-ның паза талай флодының чааҷылары хозылыстылар. Анзы орта кирек. 1918 чылда пограничниктер хорғыстарнаң кӱресчең комиссияның хойнында тӧстелгеннер. Паза Россияның чарымын талай тиңістер ибірчеткенде, талай флоды ідӧк хазна хырығларын хадарчатхан служба тиңнелче. Сахалинда служить иткем, 30 чыл уже ирт парды служба, служить полғанымның. Мына прай пограничниктерді, прай кем ам служить полча, олар прай ӱлӱкӱннең алғыстапчам. Хазыхтары пик ползын, службалары ниик парзын, ну, прай ӱлӱкӱннең алғыстапчам. Служба ирткем 64, 65 чылларда Тихоокеанский пограничный округта. 12 учебный анда часть полған. Пайрамнаң алғыстапчам пістің пограничниктерді. Хадағда ідӧк турзыннар матлама. Пістің Хакасиядаң парған чонды хаҷан даа алчалар погранвойскаға. И мағат служить полчалар. Пайрамнаң сірерді пасчам. Пограничниктер службазына пӱӱл 99 чыл толчатса даа, оларның итчеткен киректері пірдее алыспаан. Хазна хырығларын хадарып, ханнығ чаалазығларда аарлазарға удаа килісче. Мында пӱӱн служба итчеткен ооллар амыр чуртазыбысты арачылар ӱчӱн ідӧк ле сиргек тудынчалар. Аннаңар піс тее алғыстас сӧстерге хозылып, оларға хазых чуртас паза амыр хоных чайапчабыс.